Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Karadeniz'deyiz. Karadeniz'in şirin ili Rize'den sesleniyoruz bugün sizlere. Ve Rize'nin Ardeşen ilçesindeyiz. Burada Mutlu Şömine'ye konuk olduk. Mutlu Şömine'nin sahibi Sayın Bülent Aydın Bey ile birlikteyiz. Bülent Bey merhaba, nasılsınız? Merhabalar, sağ olun. Teşekkürler. Siz nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Karadeniz'de kötü olmak neredeyse mümkün değil. Karadeniz çok güzel. Yeşil bir tarafta, mavi bir tarafta. Muazzam bir yer burası. Evet. Bülent Bey, ben öncelikle bir izleyicilerime kısaca sizi tanıtmak isterim. Bülent Aydın kimdir? Kendinizden biraz bahseder misiniz? Bülent Aydın 3. ayın 1'i 1974'te Gümüşhane Şiran doğumlu. Askerlikten sonra şömine hayatına atıldık. Kendimizin Karadeniz'in Arhavi ilçesinde, Artvin Arhavi ilçesinde iş yeri olarak Mutlu Şömine'yi kurduk. 1997'den beri bu firmanın altında çalışıyoruz. İkinci şubemizi de 3 yıl önce Ardeşen'e açmış bulunmaktayız. Ve burada faaliyete devam ediyorsunuz anladığım kadarıyla, Evet, değil mi? faaliyete devam ediyoruz. Çok güzel. Peki biz Mutlu Şömine olarak şömine yapıyoruz tabii ki. Esas işimiz bu değil mi? Şömine yapmak. Bu nasıl yapılıyor? Ne iş yapıyoruz? Bunu tam anlamıyla bir izleyicilerimize anlatabilir miyiz? Gerçi onlar şu an görüyorlar. Arkamızda görmüş olduğunuz bu güzel yanan şömine, Mutlu Şömine'nin imal ettiği bir şömine. Evet, şömine daha önceleri ocak diyorduk şöminelere. Tabii şimdi modernleşmiş ismi olarak şömine. Şöminelerimiz kendi imalatımız olup tüm müşterilerimize istedikleri zevklere göre modellerimizi yapmaktayız. Müşterimiz nasıl bir şey istiyorsa istediği her zevke göre modellerimizi yapıyoruz, şöminelerimizi yapıyoruz. Yani siz şimdi talep geliyor önce, değil mi? Müşteriden size diyorlar ki biz şömine istiyoruz. Siz gidiyorsunuz, bakıyorsunuz şöminenin yapılacağı yere, ölçüsünü alıyorsunuz, modellerinizi gösteriyorsunuz müşterilerinize. Hangi modeli isterse oranın ölçüsüne göre bunu A'dan Z'ye kadar her şeyini siz yapıyorsunuz. Tabii zaten ücretsiz keşif olarak bir iş geldiği zaman gidip ölçüsünü alıyoruz. Ne şekilde, nasıl bir şömine yapılacak ona göre ölçüsünü alıyoruz, keşifimizi yapıyoruz. Şöminemiz ne kadar, hangi günde biter ve teslim edeceğimizi müşterimize söylüyoruz, mutabık kalıyoruz. Ve geldiğimiz zaman da hemen müşterinin söz verdiğimizden günden daha önce işini bitirmeye çalışıyoruz. Onun için müşterilerimiz bizi her zaman daha çok tercih eder. Yani burada bizim için en önemli şey müşteri memnuniyeti diyorsunuz anladığım kadarıyla, benim doğru mudur? Tabii müşteri memnuniyeti her şeyden önemlidir. Peki kaç uzman personelle bu hizmeti veriyoruz? Yani bu değişkenlik gösterecektir muhtemelen proje bazlı. O an çok fazla elinizde iş vardır, ona göre personel sayınız artacaktır ama. Şimdi tabii ki işimizin yoğunluğuna göre çalışan elemanlarımız da 15-20 bazen 30 kişiye kadar çıkıyor. Ama işlerin düşük olduğu zamanlarda kış aylarında, Ramazan aylarında minimum 10 kişiye kadar düşüyoruz. 10 kişiye kadar düşüyor. Proje bazlı değişkenlik gösteren evet, bir durum bu. Peki ben şunu soracağım size. Talep gelmesi durumunda hizmetlerimizi nereye kadar ulaştırıyoruz? Sadece Ardeşen ya da Arhavi'de miyiz, yoksa müşterimiz isterse Rize'den, isterse Trabzon'dan gidip orada da bu hizmeti verir miyiz biz? Şimdi bizim müşteri bizi nereden ararsa arasın Türkiye'nin geneline biz gidip iş yapıyoruz. Ama tabii ki Karadeniz bölgesinde olduğumuz için yoğunlukla Karadeniz bölgesindeyiz. Ama Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum, Ardahan, Kars gibi mesela bir örnek vereyim. Bir hafta önce ekibimizin birisi Antalya Kemer'de şömine yaptı geldi. Yani nereden iş gelirse, talep gelirse talebe en hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyoruz. Yani buradan şu şekilde ifade edeyim ben bunu sevgili izleyiciler, Bülent Bey'in dediği gibi burada sadece Ardeşen'de ya da Arhavi'de sınırlı değiller. Rize'de sınırlı değiller. Neredesiniz? Tekirdağ'da mı? Antalya'da mı? Hakkari'de mi? Siz buraya talebinizi iletin. Biz şömine istiyoruz deyin. Onlar gelsinler size envai çeşit şöminelerden hangisini seçerseniz onu kursunlar. Doğru mudur efendim? Doğrudur efendim. Çok güzel. Peki ben bunu konuştuk. Çok güzel. Evet. Bir de şunu sormak zorundayım. Bu şömine işini sadece siz yapmıyorsunuz. Evet. Sizin dışınızda bu işi yapanlar da var. İnsanlar neden Mutlu Şömine'yi tercih etsinler? Sizi diğer firmalardan ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir? Şimdi iş yaparken en önemlisi iş ahlakı. İş ahlakı olan bir insan her zaman için tutulur. Evet. Bizim de iş ahlakımız, müşteriye verdiğimiz sözümüz, bunun sayesinde sebebiyeti olarak
genellikle müşterimiz bizi tercih eder. Çünkü Mutlu Şömine'ye biz iş verdiğimiz zaman evimizi de teslim ederiz. Gözümüz arkamızda kalmaz. İşimiz yapılır mı yapılmaz mı diye bir tereddütleri de olmaz kesinlikle. O şekilde müşterimize verdiğimiz memnuniyetten dolayı müşterilerimiz bizi her zaman kendi işlerinin haricinde başka işlere de tercih eder. Yani şöyle de diyebilir miyiz? Biz sadece bir ürünü satana kadar değil, sattıktan sonra da arkasındayız. Tabii ki. En ufak bir sorunda sizi daima arayabilirler değil mi? Tabii ki telefonlarımız 24 saat açıktır. Yani müşterimiz gece saat 12'de de bizi arasa kesinlikle bu saatte iş olmaz diye kesinlikle böyle bir şeyimiz yoktur. Hemen gider müşterinin ne sorunu var veya bir malzemeye mi ihtiyacı var hemen onun ihtiyacını gideririz. Peki ben şunu da sormak istiyorum. Takdir edersiniz ki her sektörün, her işin kendine has sıkıntıları var. Sizin sektörde sıkıntılar nelerdir? Varsa bunları bizimle paylaşır mısınız? Ya da yetkililerimize iletmek istediğiniz bir şeyler var mı burada? Şimdi bizim sıkıntılarımız şöyledir. Bizim iş yerimiz var. Vergi veriyoruz. Bazıları tabii ki seyyar çalışıyor. Biz Merdiven altı firmalar yani değil mi? merdiven altı firmalar. Bizim yaptığımız işleri tabii ki onlar daha ucuza, daha maliyetsiz bir şekilde yaptıkları için daha ucuza yapıyorlar. Ve bizim işlerimiz bu şekilde devlete vereceğimiz vergiyi dahi engellemeye çalışıyorlar. Bu bir gerçek. İkinci bir konu, bizden alttaki kuşaklarda usta yetişme olayı yok. Yani en son kuşak şömine işinde bizim meslekte biz usta bulma sıkıntı, işin yoğun olduğu zaman usta sıkıntısı da yaşıyoruz. Ama tabii ki sonuçta Yani kalifiye eleman sorunu birçok sektörde var. Ne yazık ki sizin sektörünüzün de sorunlarından birisi anladığım kadarıyla. evet, bizim sektörde de aynı şekilde sıkıntılarımız var. Ama sonuçta en önemlisi şudur ki insan ne kadar iş yapabilirse o şekilde müşteriye söz verip o şekilde müşteriye cevap vermesi gerekir diye düşünüyorum. Çok güzel düşünüyorsunuz. Ben de bu anlamda sizi tebrik ediyorum. Peki buradan değerli izleyicilerimize, bugüne kadar Mutlu Şömine'yi tercih etmiş olan müşterilerimize, misafirlerimize söylemek istediğiniz son olarak bir sözünüz var mıdır? Allah bizi şöyle söyleyeyim, bizi bugüne kadar tercih eden bütün müşterilerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz Mutlu Şömine ailesi olarak iş yaptıktan sonra da biz çünkü sadece iş yapıp para almak değil, biz her iş yaptığımız kişilerle ailece kendi ailemizden birisi olarak görüyoruz. Onlar da bizi görüyor. Yani biz müşterilerimizden memnunuz. Tabii ki bunların bazıları içinde istisnalarda kaideyi bozmaz ama olabilir. Genel olarak biz müşterilerimizden memnunuz. Müşterilerimiz de bizden memnun olduğu için bizi tercih ettikleri için de çok teşekkür ediyorum. Ben de size teşekkür ediyorum. Burada bizi konuk ettiniz, ağırladınız. Bu güzel, değerli bilgileri bizimle paylaştınız. Çok sağ olun. Siz de sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Rize'de olduğumuzu söylemiştik size. Ardeşen'den seslendik. Ardeşen'de sektörünün lideri Mutlu Şömine'deydik. Mutlu Şömine'de Sayın Bülent Aydın Bey ile görüştük. Bülent Bey'den bilgiler aldık. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez stüdyolarında.